Coca-Cola er stoltur styrktaraðili handbolta á Íslandi. Raken, það eru væntanlega út af akkurat svona augnablikum sem þú ákvaðast að reyna aftur og fara í handbolta. Klárlega, sérstaklega maður horfir upp í stúku og sér allt þetta dásamlega fólk. Þetta algjörlega unaukinn. Gleymdu þessari tilfinningu. Vá, wow, hvernig gaman. Hvernig var sem að stemmingin í stjörnuliðinu í aðdraganda leiksins? Grótta sem að kannski fyrirfram talin síður strönglegri? Já, algjörlega. Við náttúrulega erum að harma hefna fyrra. Og hérna, mér fannst einhvern veginn öðruvísi í dag. Ég fann það svolítið á liðinu upp í morgun í morgun að dóða þetta yfirvegun og sjálfstætt í gangi. Gagnaði vissulega unnaður hérna heimaleikinn í janúar. Við höfum unnaða líka einu sinni í fyrra skilu. Gagnaði til, mér varst að vera að koma að þessu. Við áttum þetta að skilja fannst mér. Og kafli, hérna, 10-7 kafli sem eiginlega gerir rosalega mikið fyrir ykkur, það náu ykkur aldrei aftur eftir það. Já, mér varst að svolítið vera með það í vörninni. Bara 16 mörg á okkur skilu, bara frábært. Það var frábært vörn að allan leikinn. Sókaleikurinn auðvitað getur alveg verið betri, en við erum að spila líka móti og ógæsla stelpu varnarli og markmanni. Þetta er bara bikarleikur skilu og þetta var bara frábært leikur, ógæsla ánum við þetta. Og Flora rýndist ykkur líka mjög mikilvæg á köflum. Flora er bara svona, þú veist, hún getur bara alveg við Íris gerði fyrir Gróttu hérna á 5. daginn skilu og getur Flora gert af Gróttu. Tekið, þú veist, þegar það kemur dauðafæri og það er ekki bara jafn með leikinn svo brúskar bóttar, kemur hún og bjarga það. Bara yndist þetta á þessu leikmann hlinn. Rétti lokinn, hvernig ætlar að halda í bóð í kvöld? Ég var ekki búin að ákveða það, ég var ekki búin að hugsa það, það kemur bara ljós. Takk.